Are you looking for a professional sound equipment? Do you desire durable accessories? Are you looking for a professional audio and visual studio? Then worry no more. At Mega Point, we have in stock professional and durable speakers, piano, microphones, combos, electric and bass guitars, mixer, drums, percussions and accessories. We also offer the best in musical video production, event coverage, photography, and many more. Locate us now at Mega Point, Via Stradella 229 and 231A, Torino, Italy. Call us on +390 11 20 3422. Email us on megapointtv@gmail.com. You can also visit our website at www.megapointtv.com. My people, my people, I salute una. How una dey? How the week dey go? You know say we first tell una last week say na on Tuesday we go take appear for our program. So we apologize say we take the clock go back small, but all the same, nothing spoil, because I know say una trust us too. I greet una for people wey dey for in the morning, I greet una good morning. Those one wey dey for afternoon, I greet una good afternoon. And the one wey dey for evening, I greet una good evening. Anywhere you from find yourself, I don salute una gidigba. Today na another spectacular one, and we wan use this opportunity to tell our people for outside say this one na the program wey we go get, and we come get 2 weeks break. This 2 weeks break, we wan get am sake of say we wan make sure say the way we take dey talk to una, e dey sweet una, and more to it to our studio, make we put am, make e for fine. Next time, if una dey listen to us, una see say maybe small small change go still dey too. That is why we go take 2 weeks break. But all the same, we go dey inform una for our platform how our plans be. We wan tell una make una no leave us, even if na 2 weeks we dey, make una still dey pray for us, make una dey wish us well. We wan salute una once more again because we dey see the messages wey una dey write to us. We dey see una comments, and these comments and messages dey make us strong. And the error wey una still dey detect too, the thing dey make us strong too. We dey make corrections. I know say as we begin dey go so, una still dey clap for us now because we dey do the good things too. We dey try to be ourselves. We know say e no easy. We know say we just newly start. Small pikin, if e start, if dem born am, e go learn to crawl before e begin waka. Make we no take much of una time because time no be person friend. We go let una know say today na special day, and from where we from dey talk as usual na Mega Point Studio for Turin, Italy, or Italian people go call am Torino. And the person wey dey talk to una na, as usual, na me, una friend and una brother, Iredus JP. And no forget say we don first let una know if una dey see our advert, say na three people dey hold the matter gidigba all the time. Afro Code, Dad Agency, and Mega Point. Any of una too wey still know say una wan make una own name dey reign for our own platform, make una no forget to let us know too. We go still bring am up because our own interest for this program na to make una happy, and apart from that, to make we all grow together. Una know say to our join am too na for information, education, and to motivate people. Na im make us create this platform. We no create am for any other reason. Make we dey bring things wey go sweet una as una dey relax after una don come from work for house. So na so. Today now, na another interesting topic now we get, because we get somebody wey first live for this country wey we dey call Italy too, where we from dey talk to una so. E come relocate to UK. This person na one person wey be say e know wetin e dey do. E be papa, e be person wey don work very hard and e go school well well. I no go talk too much about am because I go give am time make e take introduce himself so that una go know the person wey we dey bring and why we bring am. Una go know when we begin don dey ask questions, because the important thing for this matter na to begin dey motivate people. Maybe wetin you no fit do, you come see person wey do am, wey you feel say you for fit still do am too, you go dey happy, then you go come motivate yourself make you take do am. This time wey we dey so now, time no dey wait for anybody. We wan salute our crew wey dey for behind the camera. We go thank our friend Aimless, because for the work wey e dey do, we dey appreciate am, and e go soon sing another song. I sure say una go still buy im CD. If una get anything wey una wan write to us, una no forget say na notalkshow@gmail.com, and the phone number wey una need to call, if una need to call anytime, na +39 327 237 8174. I greet una richly, and we wan enter the main matter wey bring us come this evening. Make una no forget say we go take 2 weeks break o. After that 2 weeks, we go return back again. Make we come start very, very big in a bigger manner. Wey be say una sef, una go dey say yes for the support wey dem dey give us. Many things don change. Una go clap for us. That sign wey dey dey for this thing, if una for Facebook, una go give us that clap sign. Make we let una know say today na very interesting topic. Now we wan talk about, we wan invite one person as I first talk before, and na JP Life una do so. I dey with one man wey dem dey call Mr. Martins Agbonlahor, and I want make una bring am come now, Oga Engineer, so that we go begin dey ask am questions, dey talk to am. Okay, I don see am. Oga Mr. Martins Agbonlahor, I thank you very much wey you take time come take follow us talk today. We know say e no easy considering the work wey you dey do, and e sweet us say for the short notice wey we give you, you agree to come talk to us. Maybe for this kind time now you go dey work, because we know say your work dey very tight. If you no dey work, you go dey read. If you no dey read, you go dey write. So we wan thank you very much wey you take come o, Mr. Martins Agbonlahor. Thank you, thank you. I happy when I come here too. Since na JP Life call, so I feel say everything wey I dey do, I go leave all of them. Make I take answer una call, because wetin do all of una there, especially this your program, na very, very good program, and e good make all hands be on deck, make dem raise you until you reach stardom. So make you no worry at all, no thank me. Anytime when you call me, I go always leave wetin I dey do and I go come answer you. Thank you very much. We wan enter the real matter wey carry us come. I know say you don still prepare yourself. People wey go dey look well know me and you now, e go dey say this one na papa and pikin matter. But all the same, the difference don dey now because na me dey ask you question. E come be like say me na teacher today. I dey ask you question, so we dey expect make you give us the answer wey go sweet people and wey people go happy for. Mr. Martins Agbonlahor, abeg, make you introduce yourself well so that the people wey we dey talk to for outside go know the person wey be this Mr. Martins Agbonlahor, so that from there you go take warm up yourself, make we take enter the real question wey we wan ask you. Thank you. Well, as with my name na Martins Agbonlahor. I don stay for Italy for more than 20 years o, before I come get passport. Now I come come. I dey recognized well well for Nigeria community. Many people know community for Italy as a whole. For my profession, I be lawyer, and I be writer too, and I be journalist, and I be criminologist, and I dey write books. You know, so Italy na place wey I love very, very well. Na my second home. In fact, me and Nigeria community for Italy as a whole, we are tied to the same umbilical cord. We be one and the same. So e come pain me say make I come leave, and the reason dey for that one. But all the same, as I talk, my name na Martins Agbonlahor, and I just introduce myself with the professions wey I dey do. Thank you very much. We know say if we give you time, say make you take introduce yourself, you just cut am kia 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 kia. If you wan introduce yourself, begin dey talk of one. If you wan begin dey talk of the books wey dey your back, we no go gree comot. So this one wey you talk so, e reach like that. But as we dey go forward, you go dey tell us many many things wey we need to know. Make we enter. Make I ask you this question, because the one wey you take introduce yourself just now, we go enter the next question. You first dey for Italy before. For the Italy, you dey work. From work, you come get wetin dem dey call law degree. Is how you fit take create time for work, fit come dey go school for your own age, you come get law degree. How you fit take do am so that people go still know say if they wan follow that road, they go fit succeed am? Well, thank you very much. Oh, na determination, because I believe say you can do all things if God give you the power. And we get certain misconception. People dey talk and say opportunity come but once. And most musicians, they don wax am into musical record. Say God time is the best, opportunity come but once. Na lie. Opportunity dey come every time, every minute. But the philosophy wey e dey na be say it comes to those who are ready. When this come, me, I was ready, so I grabbed it. And I know say when all of us comot for home, we get different aim and different desire take come Europe. Me, for my family, na family wey book too much o. Na professors full am, and dem dey use the book dey take dey, na im dey take know us. In fact, my father, late Mr. J. E. Na in the early 90s, or yeah, or late 80s, when Governor Nyega dey for Bendel State then, na im give my father JP, Justice of the Peace. Because of, so to answer your question, na determination. I believe say if I get law degree, my prospect e go dey brighter than as e dey for Italy. So na im make me struggle take do am. That time e no easy o, because sometimes I dey work for factory that time o. Me na factory I work o. I work for place wey dem call Michelin. I dey load tire. You see, we talk am for Benin say, "Uso kpoma wey dem rubber ese." That is, the cloth that the kings on doesn't have any bearing with his ability to govern. Uso kpoma wey dem rubber ese. So it was difficult for me because sometimes sef, if I don load tire finish, all my body dey pain me, I go house, make I go prepare, make I go library. But if I reach house now, man body no be firewood, sleep go catch me. I do am reach 2 weeks or 3 weeks, I come see am say na fail don I wan fail, so I need to adopt another strategy. So wetin I come and dey do na be say if I just close from work, I just carry bag. I carry bag from house, bag of book, go work, put am for boot of my motor. If I finish loading, I just for there go library. So they say the end justify the means. Na so I come arrive, come do am, I go graduate for London. So e no easy sha, but if you are ready, opportunity will knock at your door all the time. Okay, na im be say if person get determination, wetin you talk so you go fit do am. Na determination be the key word wey I handle for there now, say time no dey pass. Anytime your mind take tell you, you fit do anything wey you like, especially when it comes to book. But some people dey where book no dey enter im head. You go read, read, book no go enter. How that one go take do and e like book? You get water wey you go drink or you get medicine wey you go drink? No, not at all. All of us no fit read book now. God give us different skills. Like I dey talk am when I dey launch my book for Torino, I talk am say, una, we get different trades. If you be mechanic, make you be the best. If you be engineer, make you be the best. Just do the little, little things that you can do, but be the best. If you can't run, crawl. If you can't crawl, walk. If you can't walk, creep. But by all means, make a move. Na be say anything person wan do, any condition wey e dey, the one wey e know say sabi do, make e do am well. If e do am well, result go come. Thank you. That's it. Oga Prof. Make we enter the next question. That's it. You first talk just now say you don write many books. And how, you know say if person dey do anything, e go dey think of the area where go take dey make money too. Since we come abroad, come look for money, if I begin dey write book, how the business be? If na book person come choose make e dey write, how e go take come take gain for inside? E good make you know say writers, that profession, writing, na there many, many people poor pass. Because na passion na dey make us, because na gift wey God give you. So if you wan begin to write book, make you no believe say you wan make money inside o. Because if you believe say you wan make money inside, e go fail you. First of all, you go treasure yourself, say, "God, the talent wey you give me, I don make am shine." Because God say for Bible say, "Go into the world and shine." He say, "You are the salt of the world." He say, "If the salt should lose its taste, what shall it be good for? Nothing except." He say, "You are the light of." He say, "You no like light make you put am under table." He say, "But you go put am on top of table, make it shine and aglow over the world." So first of all, if writing, wetin you dey do, enjoy am. Enjoy am say people dey read your book and dey give you criticism. Enjoy am say one or two people dey read your book and dem dey like am. Na enjoyment, no be money o, money no dey yet. But gradually, gradually, God go open other ways for you. So no put money for road if you wan write books, abeg. The joy, satisfaction, na first thing. If money come along the way, to God be the glory. Thank you, Oga Martins. Na two things you don talk for the two questions wey you don talk of determination and satisfaction. These two too na important thing for life where people take dey grow. If you get determination, and for the thing wey you dey do where determination for enter, you go get satisfaction. So we dey like our people wey dey follow us, dey understand wetin we dey talk, because this our program na to motivate, na to educate, and na to inform. So all this your point, we wey dey ask you question or me wey dey ask you question, I go dey bring the big big thing wey dey inside, wey make sense, wey go make our people take understand. I must talk am come out too. That is why I go pick the point wey sweet, I go bring am come out. Make we go to the next question. You know say we don dey write am, determination, satisfaction. We go enter another one again now. You don live for Italy, and for now, na UK you come dey. You go fit compare the standard of living for here and for UK for us wey be foreigners or for us wey be Nigerians? Difference dey? Well, the standard of living for here for UK, e high o. E high. But most of us comot of job prospects. Because we know say job no too dey for Italy, that side. Fundamental human rights no dey for that place, Italy. Feminine rights no dey. Racism na number one. Joblessness e still dey. Greed, avarice, e dey there. So na im make most of us dey comot because we dey seek better prospect. But here, the standard of living is very, very high. But again, this place for UK na welfare state. So much so, if you be lawyer like I be so, and somebody dey wey just finish college, if he get job and he dey do 20 hours a week, where I go dey earn my money, the state go dey give, and the half wey remain for my own, the state dey give the woman or the man wey dey do 20 hours. So much so, the difference no too dey between who dey work big work and who dey work small job. Difference no too dey. And here, for instance, now, rights is plenty now. Na here I see am say person wey no get job, e go try dey. In Italy, person wey no get job, e no fit travel. I no dey talk am say person from Napoli come Torino, Italian man o, no be I dey talk o, na their country. But if we no get job, we no fit, e dey hard for us to travel because money no dey. But here, you go fit because they give you benefit. Make you take subsidize yourself, make you no go die for hunger. So standard of living, e high here o. And Italy high too. You know say there na sometimes we dey spend money wey we no get there. E high there, you know. Na the difference be that. This one come take us to this one as we take talk am just now. Say for that side, welfare dey. Na welfare wey dem dey put small small children for Nigeria, abi which welfare you dey talk? You say welfare. Na welfare wey dem dey put small children when we dey grow, dem say dem carry am go welfare, go put, make e for learn better thing. No, no be I mean o. I mean say if hand no reach you financially, maybe you get pikin or you get job wey you dey do 20 hours. Government here go pay for house for you, so that make you fit survive, make you no go steal. Na that little little money wey dem dey give you to help you, na im dem dey call welfare. Person wey e no come, wey e fair, but e be like say this matter na because say you don get passport for here, you come go UK. Now you take get this advantage. Your person too wey no get passport for Europe, say na European, if e go there, e go get the same benefit like you. Yes, so if you get stay, if you get resident permit, you are guaranteed, but you go get stay. But if you dey illegal, e dey difficult well well here because the government here, they hold am very strict against person wey dey illegal. So e dey hard. But if you get permit of stay, of course, all these benefits they will give you now. If you still get passport, all these benefits they go give you. Okay, because why I ask this question be say some people too fit still say, okay, e don reach time wey I wan take dey that side, because of say e get genuine paper, e go know wetin to do. Because na different different story na we dey hear for this, this one go here, this one go here. Your own too na different from some wey I don still know before. But anyway, as we dey go forward, we go dey understand other questions wey we go ask. For this one wey e concern our people for here, but you know say e don tey wey you comot too. But this welfare too, e dey touch some people for hand for here too, wey e be say some people wey dey another country now dey come back to this place because the government for here don dey give them the same welfare. Some wey no get work now, dem dey give them money wey dem dey manage. Some people wey still say e dey find work, dem go give am small money reach some time, dem come find work for am. You no know say as e dey happen for that side, say e dey happen for this side. Abi you forget say you forget this side own? No, if e begin to happen for that side, na recently. That country na country wey I spend over 20 years. E don reach time wey make dem wake up for their slumber, because dem dey still dey sleep. When I dey there sef, if you talk anything, dem say, we dey try, we never reach 100 years wey we begin to civilize and other things. Even dem dey call Italian person now, dem dey call Europe, other parts of Western Europe, dem dey call am developed world. Dem dey call themselves Terzo Mondo. You go don hear am before, no be say na me dey talk am. So the fact say if dem begin to do so now, na good thing. Make dem start, make dem dey do am because dem be part of Europe and dem get the resources, dem get money to do am now. If no be say dem dey selfish and dem get this rabid hatred for Nigerians, of course, make dem begin to do am. Na good dem begin to do am now. But when I know say when I dey there, they were doing it, but selectively. I go make I touch on one thing wey one of your hosts, one of your guests talk. Go ahead, tell me. He talk am say, he talk am say that passport, the Italian passport wey dem give you, na to stay for that Italy. That one na lie. And it's a pity wey if that kind talk dey comot for somebody mouth. And I know say one of your guests, he say he don travel all over the 30 years. That talk is a lie. Oga Prof, abeg wait, we wan quickly go commercial break. We wan go commercial break. We go come back again. We go start from where you from stop now. Thank you. Are you looking for a professional sound equipment? Do you desire durable accessories? Are you looking for a professional audio and visual studio? Then worry no more. At Mega Point, we have in stock professional and durable speakers, piano, microphones, combos, electric and bass guitars, mixer, drums, percussions and accessories. We also offer the best in musical video production, event coverage, photography, and many more. Locate us now at Mega Point Conglomerate, Via Stradella 229 and 231A, Torino, Italy. Call us on +390 1120 3422. Email us on megapointtv@gmail.com. You can also visit our website at www.megapointtv.com. My people, una, we greet una again. Una, make una know say na JP Live we dey as usual, and the person wey dey talk to una every time na Eredus JP, and we dey on with one of our brother, our friend, our very dear person. Him name na Mr. Martins Agbonlahor. E first dey for Italy here before e come relocate to UK. We dey ask am question, make e be say e go give us so that we go understand wetin dey happen for that side and wetin for here, and make many people take am learn. Even e go still give them information, e go still motivate them, e go still encourage them. E don talk about determination and satisfaction. So our discussion still dey continue. Make una continue to dey listen to us. Or if una still get wetin una go write, space dey for under there, make una dey write. After, we go give una answer. Oga Martins, we are back again. Oga Martins, I greet you. We just come back from commercial break now again. Make we continue as we from stop before. Good. Wetin I dey talk na be say una, your guest, when one of them talk am say Italian passport dem give am to you, make you stay there. Say that one na lie from the pit of hell. Abeg, I wan beg una for this una program. If I talk of something like that, I no wan make e be like say dem dey use am dey rubbish or denigrate people. People get right to live anytime. We Benin, we dey talk Eke no Magele or Ejiogbe. In English, it means any that befits. So you are free to leave. Bible, God tell Abraham say, leave this land, comot for this land o. Make you go to another land wey I wan show you. The Bible no talk am how many border Abraham cross, but he comot for where they say make he stay. So if anybody dey Oga Martins, you dey with me? We go soon bring you back again. And I want small wire touch one wire wey we take dey as we dey so. We dey listen to Martins Agbolaho, na our person wey we know very well for this Italy, wey relocate to UK. He don bring some points wey he take dey talk say wetin fit happen for the other day when we first take do our round table talk, say he no agree to many of the things wey dem talk. He dey bring him own point come out to take talk him own side of the story too. And na interesting topic because na the thing wey affect all of us for here. Even if you dey for Italy, you dey Germany, you dey everywhere. All of us, we dey like to migrate, go different different places. So we now dey concentrate on Italy and UK, and perhaps too, we go fit still talk of other areas too, how this waka waka dey be, whether the reason wey we dey waka too na for, especially for our own children wey dey decide to comot for Italy for one or two reasons, wey be say dem still get motivation for their parents. When e be say e don already do like secondary school for here, wey suppose to continue like university, make e for be the second generation for here or the third. All those one dey hard us for here. That's why we dey try to see how we go take understand am. And we no dey for that one say somebody must follow wetin we dey talk for here. Na opinion we dey share, we dey reason together, we dey try to see the possibility, the best way forward for this our country, wey e be say the children wey we born, dem go better for this country. This country go still give them wetin dem want. And we too, our labour for many years wey we take dey here, make e no still be in vain. That is why we dey try to dey look, to dey ask question. We sef, before we come for program, we dey ask question for outside too. How una see am? How things be? Some people go give their own version, some go talk how things take be. If una see am, na the man wey we dey talk to here now, him don tey wey comot for here too, and he still tey for here before he comot. But all the same, he get him own different opinion why he choose to comot. So na so this matter be. We go like to bring am back again now so that we fit ask am, or we go continue to dey ask am questions. We dey see say the way table dey give us answer to, e dey interesting. This one no come show say him dey try to offend the people wey first talk before, but all the same, him just dey do am too to take talk him own mind for the thing wey happen for that time. So wetin dey be say we dey do our best to take join things together, to take make sure say things dey go the way suppose to be. And we all know say as foreigners too wey dey for here, as e fit talk about welfare, e get different different benefit wey different different country dey give. Italy dey give im own, UK dey give im own. But who dey that side, na im know the one wey e pass, especially who don first taste that side and who don first taste this side. But all the same, the one wey we know say, according to I talk one Benin just now, say, "Ke no marry lo egi ogbe." Some people dey where e be say anyhow e be, where he don already dey, where he don born him children, he go like to dey for there. Anything wey government give am, himself go use him own sweat take dey make sure say everything join together. Everything join together. So on that level, we go like to bring our oga back again, make he come start to dey talk, or make he come dey give us answer to the question wey I ask am before, when he be dey talk say for him own mind. Oga Martin, sorry say we comot small, we don come back again. I know say you dey listen to me since for wetin I dey talk. You know say if person dey learn how to, if dem born pikin go learn how to crawl, as you first talk just now, but movement dey. Movement for say person no come fit move again, na that one na no be good one. Oga Martins, continue for where you from stop just now, or if you want, I fit still remind you when you talk say to comot for here no be say na bad thing. Even dem talk am for Bible say make you go to another world, another country, make you go do wetin you want. Make you continue that one before we enter the next question. Anyway, na because of technical fault. Na because I be don talk this thing for some time. I no know say everything I dey talk, e no enter. But wetin I be dey talk na be say, I say make we no dey date people wey dey get Italian passport. Say if dem get time, if dem fit comot, make dem comot. Understand? Say because anybody wey wan stay, wey suppose to stay there, na the Italians themselves. Nobody else. Na Italians themselves, na im suppose to stay there. Make dem salvage this is their country. But dem dey stay? No. If you come here for UK now, the highest population for immigrants, number one na Poland, number two na Romania, number three na Italian. Dem full here. And dem no dey comot for one, maybe two or 100 o. They live in droves, that is millions. They are about 3 million here alone. They enjoy life, they enjoy benefit. Na im my fellow citizen say they give me passport make I stay. That one na lie, I no agree. And besides, that passport, for me, for instance, so that passport, they no give me for platter. They no give me say na favour. Na right, na my right to get Italian passport. Because I satisfy all the criteria wey dem put for down. I stay for that country for 10 years. I work for that country for 10 years. So all the criteria I satisfy, and I no marry Italian woman when I take get paper. So I went through hell to get that paper, and that passport na my own, and na my right, no be privilege. So if I wan comot, make I use am, I get right to comot go Australia, comot go Canada, comot go UK, comot go America. All these places better pass Italy. If you type the worst country in terms of human, so even racism, Italy na number two or number three. Wetin we dey talk? So if somebody say he don travel for 30 European nations, he suppose to know this o. Understand? So wetin I dey talk na be say, we even talk, I say, eke no marry le on a joke. For Benin, any word that befits a man or a woman is nasty. So na be the thing. So make we no dey rubbish those wey dey live with one of your guests o. When he talk am say e no good make papa send pikin comot like that. That one na true, because if you send am comot like that, that pikin no go get wetin dem call parental guidance. No be good thing. Papa, we go enter that one. We go enter that one. Make you, Oga Martins, make you hold on for that one. We go enter that discussion. But meanwhile, make I quick quick ask you this one. Why you come wait for 20 years, according to what you talk, before you come comot go that side? And the passport you be dey wait for, make you collect am for Italo hand, make you comot. Why you wait till like that before you go? Of course. The question wey you ask me so, na rhetorical question. A rhetorical question for English na be question wey no need any answer. Because you don answer am already. Why you dey ask me? I no answer am because I say why you stay for 20 years? Na the passport make you stay, or you never think how you want do for UK, na make you wait for 20 years? Yes. Yes, I wait for 20 years, you know, to get the pass. Because I no wan comot like that, be illegal for another man country. No, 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 no. I need to get the passport and go and be legal. All right, okay, that is correct. That one dey okay. I agree. Any of your point wey you give, wey you take answer my question, I agree. Okay, Oga Martins, make we still continue because many, many questions dey wey we write for ground, wey we wan ask you. We know say you go fit satisfy our viewers too, make dem for still know your own point for the things wey we dey ask and why we dey ask. Make we comot small for this Europe and matter wey I don dey ask you so. For the political situation for Nigeria, as person wey go school well well, how you see am? Look, I for prefer make you ask me question wey go benefit the talakawa. Talakawa na be common people like us wey dey listen to your program, wey dey find how to survive, how to move comot for Italy go other place, maybe how dem take eat, how dem take survive. No be political problem for Nigeria, because I no fit answer that one. Basically, Nigeria is in a state of topsy-turvydom. It's in a mess. So I no fit answer question wey concern politics. I tell you, if I say I'm gonna select question, I no fit answer this question wey concern politics. Ask me social questions wey go fit benefit our people there. Now I wan answer you. But the point be say, you know say as e be say na me dey ask question, I fit still ask you question because na me dey ask question. So e go depends on you to answer me or not answer me. I still get right. I still get right. I no answer certain question. I still get right. Yes, I agree. I agree. If I ask you, you no answer. You say you no wan answer. I still agree. Only say I just say make I still ask you that one because of person wey know something well well. Because of person wey know something well well, na make me dey ask you whether you go fit give us one or two things for the thing wey concern Nigeria. You do well. You do well. Anyway, make I ask you another question as we be say we don leave that one. We know say you be journalist. Wetin concern You say? Meanwhile, Oga, make we quick quick go wetin we dey call commercial break. We go come back again very quickly. Thank you. Are you looking for a professional sound equipment? Do you desire durable accessories? Are you looking for a professional audio and visual studio? Then worry no more. At Mega Point, we have in stock professional and durable speakers, piano, microphones, combos, electric and bass guitars, mixer, drums, percussions and accessories. We also offer the best in musical video production, event coverage, photography, and many more. Locate us now at Mega Point Conglomerate, Via Stradella 229 and 231A, Torino, Italy. Call us on +390 1120 3422. Email us on megapointtv@gmail.com. You can also visit our website at www.megapointtv.com. Are you looking for a professional sound equipment? Do you desire durable accessories? Are you looking for a professional audio and visual studio? Then worry no more. At Mega Point, we have in stock professional and durable speakers, piano, microphones, combos, electric and bass guitars, mixer, drums, percussions and accessories. We also offer the best in musical video production, event coverage, photography, and many more. Locate us now at Mega Point Conglomerate, Via Stradella 229 and 231A, Torino, Italy. Call us on +390 1120 3422. Email us on megapointtv@gmail.com. You can also visit our website at www.megapointtv.com. Yeah, Mr. Martins, we are back again. Our people, we don come back again. We don try to put ourselves together, make e make sure say wetin we dey do today, e go sweet una. Apologies say we dey take una time. Advert sef dey take time too, and we dey try to put things together for studio. Oga Martins, you dey with us? I dey here. Hello, thank you. Make I quick ask this one. You be part of the Nigerian community for Italy before you comot. Dey look am from far now, how your mind dey tell you for the thing wey dey happen for our community, for Nigerian community for Italy here? Okay. My question be say, you dey talk of Nigeria community as an association or Nigeria community as a people? Na as a people, as a people. And yes, as a people. As a people, e better, e better. The unity wey dey amongst us now for there, I happy o. In fact, if na this thing wey you fit start sef, this JP Live, take bring disparate people to bring them together. Make dem dey reason like one, dey think like one. Na good thing, na only God, na our ancestors na go bless you o. Make I speak Benin, make I speak one thing, I go explain am. Make so that I want give one line to my ancestors. Make my ancestors program move now. Oda oda oke oge wa pa man wa ba man na ma we. I say this JPI gentleman start so. I say na from forward go, I no go backward. And the goodness of this go this gentleman for starting this. Yes, Nigeria community now for Italy, they don come together very, very well. And na so e supposed to be. Even before when we dey that time too now. Now because the state, I go talk that one later because one of your guests, they talk, they blame papa, blame papa. He not talk of say the state because we are product of our environment. The state dey mold us, e dey mold our opinion sometimes. We no dey know, and before we know it, e goes to our subconscious minds, and we become part of that. Na so e dey happen. It has been proved scientifically, it has been proved theoretically, and otherwise. So that one na true. So wetin I wan talk now be say, during our time that time now, we dey seek for relevance. We no get, because Italy na one place wey we no dey get Nigeria hero. When I come that time, we no get hero. And na because we want relevant amongst ourselves, na im make us form one thing wey dem call Q Club. Q Club, Q Club, true true, Q Club na conglomerate of Pure boys. Except me, I no dey o. The rest people dey. You understand now? But na make we seek relevance among ourselves. Because the society, e dey against us. Dem dey give us names, we no dey do anything, and we no get hero. Most of the people wey we meet for that country, they were working in the factories. And na im dey make I see judge against one of your guests wey talk am say if you learn the language, you go integrate. Learn the language, integrate. Na lie. No be for that country. Except now, there I met doctors wey go school for there. Dem dey speak the language. In fact, if you hear the language, e go be like say na water dey flow for stream. Dem hear am pass Italian. But they were languishing in the factory. That is why most of us no gree learn the language. Like the one I dey speak am, but the one I dey speak na Porta Palace na I pick am for gutter. And you no go blame me because we no get hero there. Most people as hero, but me I also need heroes. We no get. Why I go dey for that country? I go say my hero na Dr. Parker. Where Nigerian doctors, wetin dem dey do? Because the society e hold them by the jugular for the throat. And even most of them dey tell us say, my brother, no make you no make the mistake wey I make o. They say so. They come out and tell us don't make the mistake we make because they feel that they make the mistake. They wait to say that they sleep, you know, they give them help. So no be the language. Except now, maybe e don change, e dey change small small as they dey for the European community now. So if you learn language, now you go fit get better thing. In my language, people like me, they learn language. They be professor for university, but they dey for factory. So that's why they dampen your morale. E dey dampen your morale. People look up to me and say, ah, Oga Martins, if you fit read like this and you come reach here, come grow like this, educationally and otherwise, I want to be like you. We need heroes, positive heroes. We need positive heroes, not be the one wey go, you know what I mean. That's all. That's okay. We need heroes. Anyway, thank you for this one wey you ask. So, I want quick ask you some. You know say you talk about person no get hero, person no get mentor, person no get person wey dey look up to. We go still ask from this angle too. Say for here, because of say we no dey get how we take dey join together, maybe our own people too wey suppose to look for mentor no dey see the mentor because e dey work for factory. E no dey see the mentor because e no get one common place where dem dey meet each other. Maybe wetin you think for that one? You no sure say na that one still get one issue wey e be say dem no dey know wetin each other dey do, or dem no dey see where dem dey encourage people to take dey do the other way round? We no get Q Club when I dey there. Q Club no be social club. How you go talk like this? No be make am. Even if you dey for factory, na 24 hours you dey spend for factory. No be 24 hours you dey spend for factory now. But the fact is that we dey look positive. You know what I say? Positive hero. It is, oh, e no too dey because even when you want do things wey wey be jungle, and because e better pass Nigeria. We say, ate ka ade bia ebie, ama we no ma wo. For English, that means say, who would ever have thought that the impotent will bear a child, let alone one with a weak bone? So I applaud all of una, but do that right. If you are a mechanic, do it well. Be the best mechanic so far. We have heroes now. People like, it's our hero. Hide under him under his big wings and let him also, you know, tell you things to do and also coach you. There was a friend wey I know for that country. I no be say I dey judge am, but na wetin I dey see. Na im make me dey compare this place so with Italy. This man, he do very good things for that country. One of the people wey, but when something happen along the way now, the entire society, as biased as they be, because we know them, they begin to, instead make dem catch the real thing, make dem talk wetin dey happen, dem go talk and say, the fact that is this man wey I talk, make dem deport am go Nigeria because he don first do one crime or the other. Lie, lie. You cannot punish a man for past sins, especially if his past sins doesn't overwhelm the present things that he's doing. This man is here in the UK, e no dey happen like that. Lie, lie, lie. They go look for wetin they do now, because not all of us get past life wey we fit do bad. You no fit come use my bad of take rob me, and instead of make we punish somebody wey do something bad, you go say, "Make dem the father." Know wetin I talk about? So this kind of thing no dey pain me, but all the same, JP Life, continue for what you are doing. I applaud you. I appreciate you. Call me anytime. I will always come and offer my advice, my piece of advice for the benefit of Nigeria, please. Okay. Thank you, Oga Martins, for this one wey you take promise me. So we go do our best and we go dey contact you too. For the question wey you answer just now, you now where people go dey look up to, you know say if everybody begin dey go, e be like Exodus, movement of their people. If everybody begin comot for here, who go come be mentor for those people wey dey for here? How you know? Well, I know. I know be mentor. The fact is that the world is a global village now. Computer don make the world a global village. As I dey here, most people dey there. They dey still dey reach me all the time. This dey give me my honor. In terms of maybe they are not right, most of them contact me, they do this thing. So your place, geographical, e no stop mentorship at all. It still goes on. You don't need to be there when mentorship happen. No, no, you don't need to be there. I've sowed my seed. They know what I've done. I've done good work. Anywhere when I go, that good me go. That is why this mentors, it remains. They keep calling me here, asking me things, and once they call me, immediately now they answer them. Because I love them. I love you. I love all of you. Thank you very much, Oga Prof. Make we still ask this question because na from one place we dey enter the other one. We know say you be author and you don write many books. And this book wey you dey talk about, you dey talk the thing wey concern women, make women attain their God-given potentials. You dey want make women make things better for them. Wetin make you choose this aspect? Because mama, and I be say your own mama. For Nigeria, we dey oppress women too much. Look at this FGM, female genital mutilation. E still happen today even in Nigeria. You are depriving these people. And if you know they do am, they do am. They say they do am because they don't want make girls spoil. No be so, no be the cutting of clitoris make somebody spoil, somebody no spoil. So they are in Nigeria, if in Italy as well, in Italy as well. Street, they were demonstrating because they said they were suppressed, they were oppressed. That is what Italy is also lacking. So that's Italy is still developed. So I dey write about, I'm a feminist in the sense that I believe in the emancipation of women. That book covers is on faith. If you look at Africa now, any other country where women don't govern, they are always more or less ahead. When Obasanjo regime dey that time, you know all these women wey make finance minister, all these women wey bring, they dovetail the men. They were the best. They beat the men, all that thing. So give women a chance and the sky's your limit. We need women, really. So I support them in all my things. That's how I write out. Thank you very much. You know say, thank you very much for this woman own too, because I dey read your books and I dey enjoy your books. You go fit give us names of the books wey you don read so that our viewers too, wey you don write, so that our viewers too, wey go like to still buy am, make you tell am how dem go take do am too, so that if we don comot for this program too, dem go rush go where you dey sell am, make dem follow you still buy the books. For Amazon. Amazon Italy, Amazon Italy dey. But I say Italy, if for no be King Corona dey reign now. Na every year now I dey come Italy. Na every year I dey come 3 weeks. My wife knows that one. 3 weeks, she say, "You travel go Italy." Because my second nation, I love my people there. I dey always dey come. So me, I dey near una pass other Canada for US. Wey dey come that me make I explain. Compared to me, I dey explain for una mouth to mouth. So if you wan buy my book, na from Amazon. Amazon Italy, you get the book there. And if anything dey una no understand, just let me know. Let wife know, and e go reach me, and I go explain. I go explain for una. Let's make e dey. If call me, okay? Okay. Thank you very much, Oga Martins, for the time wey you take come take talk to us today. And we know say with the way you take talk to us today, e go still dey our mind, make we still call you back, where we go fit still ask you many, many questions. And we dey look forward say make you visit Italy, make we just dey for studio where we go for really discuss well well. If you like, e take us anytime. If you like, we wan do am series, we go do am, make you for really talk all the good good things wey dey your mind, make people for still follow how you take get this determination, motivation, and the satisfaction wey you dey get today. E dey very, very important wey we take educate our people, take remind our people say you can never, never say never, say things can change. If you don fit stay for 20 years, you come from there, come be lawyer, you come from there, come be many, many things wey you don be for the book side and for the work wey you dey work too. Na be say e can happen to anybody. We wan thank you very much, and if you get any last message wey you go tell our viewers and people wey e go read our message, you are free to say it. Thank you. Well, I wan thank una wey una take get me today o. I'm happy well well say I come this program. E don tey wey I dey wait for this program, but when e start, I give our host, I say make I see am whether e go fit sink or swim, and e don swim very, very well now. They say a journey of 10 kilometers begins with a step. Irede has stepped out gallantly. He has stepped out professionally, stepped out positively. That is why this program na wetin all of us na we go support. Irede, yo Manuel Ulawowo. Anu amela uda o, ege wa ya kiare ni we to ko kiare ni gbe. Egi me awe kiare ni me. Awe e ya no gwalu ma ima, e ya mi ma tu. Ami ani gwale mi dada ma, e ya mi la odieke. Abu no wo. I just talk for English now. Be say, I say make we dey get, make God bless us. Those wey dey talk of our own good o, and those wey wish us bad too, make God give am knock for head. In any case, I wan thank una, una take have me. I dey always come. I will come for April. I will come meet you for April, come spend 3 weeks or even 1 month. We go see time when we take talk all this one. But as I wan leave una now, I wan beg una, beg, make una dey do wetin right. Righteousness is too good. Make una do wetin right, abeg. And make you believe say your time e go come one day. Because I believe say there's the wheel of fortune. The wheel of fortune dey go round and round. At this moment now, you dey for my doorstep. Make you no worry, you still leave my doorstep now. After you don settle me, no be only me go settle now. You still talk for that doorstep, to that doorstep. So dey go round and round. Make you no believe say your time no go come. Your time must come. And make you no lament for past opportunity. Say opportunity I don miss am, na lie. More, more, more opportunity, e go always come. But opportunities come to those who are ready. So you have to be ready. Motivate yourself. Go for skills. They say time don good now. We thank God. If you want learn mechanic, go for school where go fit help you do these things. If you want go see, make you plan ahead, make you take do am. You can make we dey act, make we JB Live, make we help am raise this program. For money or for advice, anything, make we join am raise this program. This is how. We no get any other one again. As far as Torino is concerned, make we join this gentleman because this gentleman is well gifted in all areas positively. So make we join am, make we help am. I beg una. And I want to tell una, make una dey mind talk when una dey talk, because most of us, in the realms of philosophy, we dey use our mouth dey cut, dey talk bad thing for ourselves. Make we dey engage positive talk. If we wake up in the morning, we say, "Ah, not me today." Say, "Weather no good for you today." And truth, una that weather go scatter, e no go good at all. Because you don call am to yourself. That is why he said, "Death and life is in the power of tongue." That one na Proverbs 18:21. The death and life is in the power of the tongue. So make we dey use our tongue, dey talk good things, so that may God dey bless us in all ways. Our ancestors go bless us too, because I believe in our ancestors a lot. We will get there anyway. So let's join JP Live to ensure that this man, the program, rise to the pinnacle of greatness. At the moment now, this is the 10th or 11th episode. It is not yet Uhuru, but I know that he will get in Jesus' name. God bless. Thank you very much, Oga Prof, for the good, good words wey you talk about this our program, JP Live. And I thank you, say you come on board, come to listen to us today. We dey hope to see you for Italy for April, as you promise us, when we will invite you come our studio, where we go discuss in a very big manner again. Thank you very much for your time, and we will see you again next time. Bye. My people, today own, una don hear from this our brother, wey him name na Mr. Martins Agbolao. He get law degree, he still be criminology, he be journalist, many, many things wey he don do. E no come mean say person wey no do all those one for Bukuru side no go fit still attain him God-given potentials. Every person get him opportunity. Na him talk just now. If you be mechanic, you be driver, you be businessman, you be secretary, make you just put eye, make you dey increase yourself in terms of studies or wetin you go fit to improve yourself. There is no way God no go fit to reach your side. Come still talk am say e no get any time wey e take late. Dem dey say opportunity come but once. Say no, opportunity dey come all the time. It depends on how you take prepare yourself. So this very determination word wey our brother talk today, and this work, the one wey still take talk, wey take encourage us, make we no forget. The one wey me hold strong, na the one I talk just now, opportunity dey come all the time. That but once own no be like that. I know say some of una wey still dey outside there go still agree to this very point, or una go still disagree. But we dey expect say make una write for under of our page when una dey listen to this program. For those of una wey no dey, I know say some wey don dey don go dey make their own comments too. We wan thank una for una time, and we apologize for all the small small things wey dey happen. We go rectify ourselves and then make una still dey join us for prayers, make we fit take reach where we wan reach. You know say all these things dey cost money too, and na small small we take dey buy am. We wan thank una, una take take una time take listen to us, and we, as we first talk before, we no go dey for 2 weeks. We go come back immediately. But before then, those of una wey dey visit our page, make una dey leave comments, make una still suggest to us wetin una like make we talk about, and we go dey willing to talk about am without any hesitation. And we wan appreciate our people wey dey help this thing dey grow now. Mega Point, we wan thank am very much. Na in studio we dey dey. And me wey dey talk, Iredus JP, Dad Agency, and our brother too, wey dey sew cloth. You know say when we dey grow that time, dem go say tailor, tailor, but now na tailor don be big man work. This our oga now don be big man. Him name na Lucky Oseye. Na him get Afro Code. We thank am very much wey dey take him time, and Aimless and all the crew of JP Live. We thank una very much. We go see una again after 2 weeks. Then we go let una know when exactly be the day. But na every Wednesday we dey do am at 8 p.m. So I wan let una know say I remain yours sincerely, Iredus JP, and make una good night and God bless. Are you looking for a professional sound equipment? Do you desire durable accessories? Are you looking for a professional audio and visual studio? Then worry no more. At Mega Point, we have in stock professional and durable speakers, piano, microphones, combos, electric and bass guitars, mixer, drums, percussions and accessories. We also offer the best in musical video production, event coverage, photography, and many more. Locate us now at Mega Point Conglomerate, Via Stradella, 229 and 231A, Torino, Italy. Call us on +390 11 20 3422. Email us on megapointtv@gmail.com. You can also visit our website at www.megapointtv.com.